Faly miarabatsika rehetra mpanaraka ny fandarana SSDBND atao anatin'ny groupe iny vaovao. Araka an'izay anarana zay ny groupetsika dia manana vaovao tokoa zany atsika androany, tsy inona fa miaraka amin'ny rahalatsika izay mpanakanto sady tsara feo be i Ludovic Vania. Ya, voalohany indrindra moa faly miarabanao Nazim Salimo zay nandray antagnina ny fanasana za eto amin'ny fandarana SSDBND ato amin'ny iny vaovao. Ary mbola tsara koa tsika jiaby hagny zay magnaraka ty fandarana ty, atsika jiaby admin, atsika jiaby public membre agnatin'ity iny vaovao ato. Maromaro zany ny fanontaniana navy hitantsika tagnatin'ny hoe commentaire jiabijiaby tany zany mikasiky hoe mba tian'le membre zany mba hainy mikasikasiky ny Ludovic Vania dia mba tsara zany mba hovalianao zany le amle valy mafapo zany le membre rehetrarehetra anatin'ny ankafaliagna, ankaravoagna ary ampanajagna ny amaliako anareo zay question apetraka aminaka nenty. Fanontaniana voalohany zany, iza zao ny tena anaran'ny Ludovic dia ino zao nahatonga le Ludovic Vania ary teraka tamin'ny taona firy zany Ludovic dia avy aiza? Ny tegna agnarako zegny Ratsimba Zanahary Ludovic. Za teraka tany Diego Valivotika fa za boaka eto. Za zegny nahatonga le Ludovic Vania juste hoe Facebook fo nanaovako Ludovic Vania satria za tsy de tia magnano nom de famille agnatin'ny Facebook. Nono antony tsisy, araka ny fanosoratako amin'ny commentaire ambany nono antony tsisy. De iranakahy zegny titran'iranakahy Vania, donc noho za fa tsisy agnarana tokony ataoko donc nataoko Ludovic Vania karaha ataontsika hoe Simon Valera ohatra, Wawa Somaro, Wawa Manonga Escalier, karaha zay zegny avian'le Ludovic Vania. Mbola mianatra ve Ludovic amizao ty sa efa hoe manao la concentré amin'ny la musique? Ya, za zao ty zegny fa tsisy fianarana vita akeky satria azon'ny la musique ty ndraindray mandeha tournée, ndraindray mijanona ohatra tsy hoe tamin'ny fianarana zegny le hoe mijanojano. Za zegny intelo zany pasy bac na tsy nahafaty satria amle mianatra mahazo contrat igny vola koa tsy hoe tambela be fa aminakahy zegny fianarana ilaigna fa donc nataoko izy donc za fa tsy tafita amle izy donc rendez-vous mpanarivo magnano tous les moyens zay kakazo ananiany fa rendez-vous vola raiky fo. Amin'ny maha-mpanakanto anao zegny mbola mandeha hoe manokana anao amizao ty sa efa manana groupe zegny na manao miara-miasa agny sa hoe mbola mandeha manokana zegny anao zao ty? Ary ino zany le projet-nao en cours zegny amizao fotoana? Za zegny amizao fotoagna za mbola mandeha manokana. Pour l'instant zegny za mbola mandeha manokana. Isaka za mandeha magnano spectacle, zaho miloué musicien. Fa musicien-naka fixe naka tsisy. Fa juste hoe miloué fo zegny za chaque fois za mandeha magnano spectacle, arakaraka koa le organisateur hoe mitady musicien izy sa soit mihira playback satria matetika amitsika boka anao koa hira agnaty disco par exemple tsy possible mandeha angala musicien satria tsy hoe dotsidotsioka tsy possible vitan'ny musicien karaha zegny. Donc pour l'instant zay Ludovic tsisy fa magnano location fo zegny za chaque fois andeha hagnano spectacle izy koa grand spectacle karaha. Efa nisy fotoana zany ianao rahalahy hitantsika tagnatin'ny Pazapa nagnano concours dia ary niara mahita koa zany le feonao zany efa manga be koa zany tao dia efa tena mipetraka zany nandalo zegny anao tamin'ny la musique ty sa hoe tiako ambara zany nianatra zany anao taminazy sa efa don zany? Ya, voalohany ma don mazava ho azy le resaka feo zegny don fa juste hoe namolavola izy fo za zegny za tamin'ny Pazapa ary azo natao hoe nianatra za fa za tsy nandaligny be farany laliny fa raha nianarako zay za nianatra bazinazy fo zegny nianarako dia namolavola amizay za zegny namolavola za koa namadiky document sy ny tariny amle resaka feo. Nanomboka tamin'ny taona firy zegny anao tegna niditra tagnatin'ny setran'ny la musique? Ya, za zegny 2007 za nagnano Pazapa
niakatra Tananarivo taty nanomboka tamin'iny zegny za niala boaka tao zegny hidiko mois d'août za niala octobre nanomboka tamin'izay zaho nitracé lalagna anakà amizay kiny amin'ny resaka zavakanto. Tamin'ny 2007 volanao no nagnano pazapaza igny, iny zegny le lesika hoe azonao nitsoagna zegny le nahatonga anao mba tsy nibata le finaly le tamin'ny fotoan'andro. Io baka araka ny soma tsy maintsy misy ny araiky mahazo, nay nareo jiaby farany mahay, nay nareo jiaby tegna mahay tsy maintsy misy araiky fo mahazo. Zay jiaby tô zegny zay samy mahay, zay samy magnano ninazy, samy misy teknikinazy, samy misy personnaliténazy. Fa na aminakahy manokana donc le matetiky probleminakahy zegny le resaka micro, za mbola tsy nahitana micro loatra tamizay. Io fo zegny le raha volagnin'ny coachinay chaque fois zegny zay magnano exercice, io fo raha volagnindreo aminakahy. Donc mety possible zegny, fa zegny tsy hoe tadinako jusqu'à jour le resaka micro. Le fitanagna izy Le fitanagna izy, le fôtony izy io boka amle micro io zegny misy misy règlement arakaraka ny vocal, puissance vocale aboakanao, volume plutôt azafady, arakaraka ny volume aboakanao boka agnatin'ny regninao ao zegny hitan'le micro mimijouer vavanao. Donc taloha za tsy nagnano zegny, fa za zoty zegny karaha miga karany zegny magnano zegny. Io zegny misy règlement mihitsy boka avao, karaha ataony karaha misy prévention zegny boka agnatinao ao hoe bon za hiafatra tokony aia zegny rabe micro, automatique quoi, automatique le fahaizana izy amizao fotoagna. Mais za amizay zegny fôtinakahy taloha donc mety zay donc tsy nahazoako le amboara. Tamin'ny fotoan'andro ma nisy olo namporisika anao sa volonténao zegny tena nagnano le concours, sady le amle setra le hoe andeha hihira ty zegny nisy olo namporisika anao taminazy sa le fa volonténao? Tamin'ny voalohany tsy tadidiko 2000 firy za navita voalohany naviako Tananarivo taty, za mbola tsy ary niditra Tananarivo zay raha vao naolo za tamizay, fa nisy fandarana pazapà io. Za amizay zay fa mihirahira, za fa mihirahira tontonko voaka taminakahy, izy koa volany tontonko mbola tsy henjika tara, anao tokony ampidirigny fa tara, fôtony za tamizay ndeha hagnano vacance taty. De pazapà tiako za tia mihira zegny normalement za liana be zegny amle concours. De tiako zany za, après amizay kiny za nody tany Diego, après 2 ans nodiako tany Diego, za nahita fiche mipetraka, za andeha l'école tamin'io, mahita fiche mipetraka. Fiche hitako mipetraka za tsy nandeha l'école za fa za nipody tan-tragno nifournir dossier, direct nateriko candidature anakahy. De sabotsy igny amizay kiny nagnano ino raha ty, nagnano casting agnatin'olo 50 za nahazo voalohany hiakatra taty Tananarivo. Efatra zay, fa zay efatra io zegny mbola andeha tsaraigna Antananarivo aty. Donc tamizay efatra io za nahazo voalohany, ary tamin'ny aroe alaindreo aty koa mbola za koa nahazo voalohany tamizay. De liana be zegny za, fa ela be zegny za liana resaka la musique, fa za mbola tsisy hoenti-manana fivolagnandreo izy za mbola tsisy hoenti-manana, de tsy de nafaka nihitsika loatra tamizay. Fa za koa fa za koa zay fa boaka pazapà iny zegny fa hitahita nalaza be ta Tananarivo teto, maro amizay zay le olo hiara hiasa sy ny tariny karaha zegny. Tegna izy donc boaka tamin'ny pazapà donc tegna nampavognony za satria tô zegny za nianatra raha jiaby, haiko amizay zegny le fiaignana hoe fiaignana artiste quoi, hoe ty tokony fiaignana artiste, karaha ty tokony atao, karaha ty tokony atao. Raha zay ndraiky tamizay zegny za concours, sady maregny la musiquenao mandeha amizio ty hita fa anao tsara feo marigny, sady zay mba fano koa le zay jeu ty. Afaka mba zarainao aminay zegny hoe miaraka amin'ny membre jiabijiaby agnatin'ny groupe ato hoe nino tegna mampatsara mba tsika mampatsara feon-draha namagna zegny. Ya, matetiky raha io zegny azaviako amin'olo, azafady, matetiky raha io zegny azaviako amin'olo, le resaka feo io zegny naturel, izy koa feonao fa tsara, tsara fo, izy koa fa ratsy izy, ratsy fo. Fa misy mety atao fo zegny hoe antsika olombelogno voajanahary, antsika koa marary tsy maintsy mila ody, tsy maintsy mandeha amin'ny dokotera fa tsy zanahary koa andeha hagnasitraka anao. Asa zareo tiako volagny zegny
zo zay misy traitement na izy naturel zegny fa izy misy traitement ka ataon'za za magnano traitement antely ndraiky citron ou bien aviavy pikerinao tsakotsakoanao tsy hoaniny pisatelinao fa tsakotsako fa tsirony fo zay mila miditra agny avô mahogo manta tsakotsako za zay matetiky antely naka satria mahogo zay tsy fita isan'andra boka tsy fitako za tsy fita mahogo zay isan'andra i aviavy ndraiky maro mandafo amy sisiny ary za zegny matetiky magnano traitement feonaka avô koa zegny le feo koa zegny mila exercice isaka maraindraigny zegny anao mila magnano exercice fôtony tsy alenao boaka mandry igny anao koa fonao tsy mety daiky hiafatra roboka izy misy atao hoe misy ny atao hoe vocalise anao zegny tsy mila magnano vocalise tsy maintsy taritinao boaka ambany izy ampanongainao jusque izy avy amin'ny stade hoe afaka miasa fa sinon izy tsy rabe fa roboka zay le feo manjary kasiko rabe donc za zegny tsy de misy secret loatra donc hoe fa raha haiko aminazy fo zay voajanahary izy fa za fo zay traitement fo ny ataoko ny ampatsara izy ny atao ary afaka hoe mba fampizarainao aminay zegny hoe le activité zany mba ataonao zegny ankoatrany hoe la musique zany amle fiainanao andavanandro zegny ya za donc tsy de misy activité loatra fa petsaposy za aminay ao isaka za andeha hira mandeha studio isaka misy mangala za mideplasy sy ny tariny déjà za tsy mianatra eky donc ya andalina ampitadiavana asa zao fa la musique zegny tsy ambela fa io tegna passe-temps-naka zay la musique na isan'andra zegny donc za tsy de misy passe-temps loatra ankoatrany disco mandeha boaty mandeha migiaka toaka ya normal be tsika olombelo rehefa misy fotoana zany ny hiranao hoe lazain'olo hoe plagiat hoe na hoe copier-coller amin'ny hiran'olo hafa zegny volanin-dreo mahery de hoe miadmettre ve anao zegny nanao copier-coller ny hiran'olo sa hoe juste hoe rumeur mandalo ary hoe raha ohatra hoe nanao copier-coller zany ianao de ina zao nasarika anao mba mikopier le hiran'olo ya le hira za tsy nahay voalohany déjà zegny amle hira nataondreo plagiat io tsy za namôratra izy fa Juma Babansoraya zay artiste avy Diego fa zokizoky izy fa manana maha izy azy de nisy moment za nahita misy moment olo signale za hoe qu'est-ce que c'est que ça fôtony raha iny andeha ataon'olo amin'ny YouTube mihitsy le hira ndraiky hiranaka de maro amitsika boka maro amitsika zegny tsy de mahay loatra resaka la musique fa manaonao foana mialatsiny za fa zavatra hita maso raha zegny tsy afaka sitriky tsy afaka tsy volagnina agnatin'ny la musique misy ny atao hoe accord anao zao mpihira za mpihira hiranao mety iraiko possible accord hiranao mety iraiko amy agnambony hiranaka tsy mivalagna ny raha ty volaniko zegny le instrumentalinao na le composition-nao zegny za mety afaka mihira agnambony zegny fa raha nitsaraindreo taminaka zegny le resaka mélodie vocal mélodie parole koa vocal tsy tadidiko zao va agnaran'olo mihira zy fa la nuit de carnaval titran'le hira tsy magnatra mihitsy za volagna zegny fa Ludovic donc tsara nagnano plagiat zay raha mbola olo izy ary tsy mety aminaka satria zegny raha nianarany atampazapa ao le personnalité-nao mihitsy mila aboakanao fa anao tsy mila mandeha mangalatakan'olo aty mangalatakan'olo ty même instrumental téléchargena amin'ny internet io tsara nataoko za tsy maintsy mandeha magnamboatra amy raha be mandeha magnefa vola be mihitsy za mamoro magno composition naka tompony ya za tamizay somary touché za parce que voalohany nahazo za raha karaha zay hoe za hagnano plagiat déjà publiendreo jiaby amin'ny YouTube jiaby agny indraiky tsy asitriko misy nitovizany fa tsy izy za tsy na existence mihira zay feky raha ambona olo za vo tamin'ny andro an'izy raha zay ndraiky question de seconde fo raha mitovy fa plagiat ho an'le tsy mahay ya efa avy nisy fotoana koa zegny anao nilaza hoe efa nivolagna hoe fa na teo vao teo anao nivolagna hoe misy hoe olo sasantsasany mihira hoe midika amin'ny setrany la musique volaninao fa nefa tsy mahay an hoe par rapport amle mpihira
gêne karaha antsika amizao fotoana zegny anao zay mahatsapa hoe favori na hoe meilleur zegny anao envers rô sa Ya, amty resaka artiste ty baka ny meilleur zegny tsy existe. Déjà amitsika dans l'univers zegny ataoko l'univers mihitsy satria mbola misy fiaignana ambadika any tsika parfait zay tsy existe. Fa za nisy moment zany defa statut tagnatin'ny groupe tsika ty iny vaovao za nivolanaka ty hoe magnino ma aboakanarô hira mivalagna. Karaha anao zao mianatra matematika anao 2 plus 2 4 tsara izy 2 plus 2 10 anao tsy fampianatra fa za koa nagnano 2 plus 2 10 anao afaka mitsara za azafady diavako e 2 plus 2 4 fa tsy 10 tsy dika zay za fa za fara mahaiky za tsy dika hoe za mahay za mpampianatra alohalohany le mpampianatra zegny fa aminakahy zegny resaka la musique misy règle agnaty la musique fa la musique zay tsy atao tofo. Le règle anazy anao mila magnaraka norme voalohany anao mila tsy voatery tsara feo folo mahay mihira tsy voatery tsara feo folo mahay la musique fa anao zegny hira mivalagna kosa tsy ary aboakanao aia ma hiranao mivalagna est-ce que anao tsy maintsy le studio nanaovanao tsy mahay mitsara anao hoe eto mivalagna de misy artiste amizay artiste sasany tao rô tsy commente le statut fa rô mandefa message aminakahy agny asasaindreo za ya anao karaha mahay zay tsy jery anao ny anao mahay mihira non za tsy ary nagnano vantara za mahay mihira avô za tsy mivoa za mahay mihira fa nakahy tsy ratsy za tsy magnano vantara za mahay mihira fa nakahy tsy ratsy fa ny raha tiako volagniny fomban'olo avako volagnin'olo fa mba raha manjary boka fa zay artiste namanarô zay menitra malagasy menitra Madagasikara hoe artiste Madagasikara raha karaha io ndeha boakandreo any. Aminantsika vahizo aty nay nitombo isan'ny mpanakanto mahay maro olo mihira hoe tokony hoe mba mijanonaka manokana zay tokony mba mijano hoe amin'le mpanakanto de mamoaka zavatra kanto de hoe anao amin'ireny volagna teo misy olo mirehira fatany volainao a de misy olo koa zany hoe le mirehira fatany zay tsy hoe pour niny fa hoe pour hoe mba hiavana amin'ny fiarahamony mba ho hisy vola na hoe mba azohan'ny viavy ohatra izy koa lehilahy de anao zay mba agnatin'ny raha karaha zay anao sa hoe mbola mipetraka hoe amin'ny hoe magnaboaka zavatra kanto le zavatra agnaty fonao tsara hoe boakanao amina musique. Ya taloha zegny za nagnano la musique ty mbola juste pour plaisir za nagnano la musique juste pour plaisir fa amizao fotoagna zegny izy fa tegna tsy hoe tegna azahoagna vola fa azahoako fa hinanako madinidiniky fa le resaka hoe mba hoe mbeka mba mety amin'ny fiarahamony mba rabe viavy mba azo viavy voalohany resaka viavy zegny antegna tsy bôgôsy antegna tsy jombily tsy lany feky bo ne latsa ry tsy lany fa nakazy zegny le laligny boaka aminakahy mihitsy zegny tiako aseholy hoe ty misy aminakahy fa tsisy but précis zegny za fa normal za tia laza za tiako regnin'olo. E karaha koa zegny fahitanao le fiaignanao ma artiste anao eto Madagasikara ba? Ny fiaignana ma artiste eto Madagasikara somary sarosarotro hely. Ny raha mahatsara izy tsisy mikidnap, tsisy miassassiné, tsisy paparazzi. Anao zao